Hakani ka क्लास का बमंतांगन हिकाई भी की खन्ना शफांका बिना मात्रा के 3 वर्णों वाले वाक्य बिना मात्रा के 3 वर्णों वाले वाक्य Hagaktin English ngiyong 3-letter word sentences without matra Ani hagaktin kasi kikentin badon laidak bat ki senten ba klempenon kam ya ki matra tikumba phila puli ha ki class ki baladem ngila batay phi shaphang ki vowels bat ki consonant lani kita ki swar bat ki vyanjan bat ru ya ki matra tihan ka class ka bamantangin hikaya phi shaphang kita ki kintien bat kita ki senten ki bangin tho klem dapenon kam ya kini ki matra ngi penon kam betang ya ki consonant bat ya ki vowels namar ba ya ka matra ngi don tang ha ki dak tho hindi ti aleng ini apet ki ai kita ki kentien ki ba bat kita ki senten ki ba klem matra अमर शहर चल अमर शहर चल kabamot hagaktin kasi amar ya let shasar hagaktin English amar let's go to town सड़क पर मत चल सड़क पर मत चल kabamot what ya shasurok hagaktin English don't walk to the road का सेंटेंस का बबोध कधई इधर उधर मत टहल इधर उधर मत टहल कब मुत हगक्तिन खासी wat legai shane shatai lani kabangi ong hagaktin English don't go here and there nangta ka sentence ka babod kadai nahar पर कलश भर नहर पर कलश भर कब मुद हगक्तिन खासी पिंडप naka wa duit pindap naka wa duit kaba hagaktin English ngiong fill the water from the canal कसंटन का बबूत के दे झटपट कर पकड़ झटपट कर पकड़ कब मुद हगक्तिन खासी bat kloy kloy lani kabangi ong hagaktin English catch quickly nangta ka sentence ka babut ke day अजय समय पर पढ़ अजय समय पर पढ़ kabamut hagaktin khasi अजय khre kot da kapor lani kabangi ong hagaktin English अजय read in time महल पर कदम रख महल पर कदम रख hagaktin khasi yukjat ha kayings em hagaktin English step on the palace nangta kalam pakar kabamut bat ya u khulam hagaktin English hold the pen bhagat bhajan kar भगत भजन कर kabamut hagaktin khasi bhagat ruai yaka bhajan haga English bhagat sing the bhajan nangta ajay shahad chak kabamut ajay mat yaka umngam hagaktin English ajay taste the honey गरम गरम मटर चख
garam, garam, matar, chak. Kabamot hagaktin kasi, mat, yau, motor, badang kluit. Hagaktin English, taste the hot, hot peas. Nangta, naram, naram, matar, pakar. Naram, naram, matar, pakar. Kabamot hagaktin kasi, bat, yau, motor, bajem. Hagaktin English, hold the soft, soft peas. Batak, mad, pakar. Batak, mad, pakar. Kabamot hagaktin kasi, what bat ya kahan. Hagaktin English, don't hold the duck. Nangta, sarak par mad jhagar. Sarak par mad jhagar. Hagaktin kasi, what ya kaja hasurak. Hagaktin English, don't fight in the road. Kamal, kalam, udhar, rak. Kamal, kalam, udhar, rak. Kabamot hagaktin kasi, kamal, bo ya ukulam hangtay. Hagaktin English, kamot, kamal, keep the pen there. Tika na, nginapoy siya kabukot jong kani ka class kabamanta, bat ngin saya beteng pat, bat pi na kabanta ki way pat ki class. Kublay shibon.